house. Bounce it. Uutta aastat meillä kaikilla, juhu, luotamme, että siis aasta 2024 on kõigi jaoks edukas ja äge ja palju häid võimalusi täis. Ja meie podcast läheb ka sellel aastal edasi, mis te arvasite, et te saate meist lahti või? Ei, me alustasime. Just me alles oleme selle hoo käima saanud, ja. Nii et tuleb edasi ratsutada. Ja aasta alguses kutsusime, või no, aasta alguse esimese episoodi, oli see loogiline või? On meil külas inimene, kellel oli eelmine aasta väga crazy aasta, nagu te ise ütleb, ja selleks on trummipärin Karl-Gustav Kurn. Tere! Mul on väga suur au siin olla. Meil on väga suur au, et sa tulid siia. Meil oli Karl-Gustaviga väga palju sobitamist, et teda siia saada. Me pidime juba, ma ei tea, kuu aega vist leppisime seda aega kokku, et siin tahetud mees ja Soome ja Eesti vahel käid ja... Nüüd sa oled siin siis. Nii on ja Soomest täiesti Tambere selan Eest püsivalt, et sellepärast oli ka raske siia tulla, aga nüüd lõpus ma olen Eestis ja täna on suur päeva mulle, sest on minu sarja esilinastus, aga sellest räägime natukene hiljem. Muidu mul igapäevased pintsakud seljas ei ole, need, kes vaatavad video aga vahemiselt. Ja need, kes vaatavad, ma mainin ära, et see sarja esilinastus tegelikult nüüd siis, kui te vaatate, oli ära, nii et te saate seda sarja juba vaadata. Aga ja midagi, ma tahtsin tegelikult küsida korra, et kui kaugel see Tambere Helsingist on üldse? 2 tundi rongiga. No nagu Tallinn-Tartu. No ongi täpselt, see ongi nagu siis nagu seal Tallinnas ikka normaalne maa ettevõtmine ja siia tulla. Tegelikult on, aga nüüd meil on praegu lennuliiklus ka käimas. Mina ei ole seda veel kasutanud, aga Tamperest Tallinnasse läheb ka Air Baltics võidab neid. Kui kallis see on, võite? Jah. Kui kallis see on? No mingi 60-120 umbes. No ikka on siis, jah. Pileti teeb, aga seda meile kasutab veel, ma tahaks kunagi, sest see on 40 minutit alla. See on tõesti mega mugav. Mingi 6 tundi on üks ots. Ja meie siin vingume, et üks ots on 2,5 tundi Tallinnasse, tuleme Tartus Britaga. Nii et sa oled ikkagi tugevam ja võimsam pead vastu selle pikka. Sa oled ikkagi mees. Aga kes sa oled, kus sa tuled, mis sa teed, kuidas kuulsaks said? Nii hea küsimus. Ma olen Karl-Gustav Kurn, tere kõigile. Ma olen 21, ma alustasin YouTube'iga 7 aastat tagasi. Kuldajal ja kus juures kuldsest rääkides tegimegi kuldne kolmik nimelisele YouTube'i kanalile videoid tol ajal. Tõesti kuld aeg oligi. Oota, ma mõtlen, kelle, kes tegid? Ma tegin enda õe ja siis meie vanaema naabriga. Okay. Aga siis naaber läks ära sealt meie kollektiivist ja see tuli asemele In Green, eks minu sõbranna. Tegime mingi kolmekes. Tšuke hea tüüpiline, et võtame naabri lapse punti. Naabri asja võtsime kampa ja hakkasime tegema. Teeme mingi videoid ja uploadime netti. Jaa, me tegimegi vanaemadle ja kõigil tegime suveteatreid iga suvi. Mõtlesime, et inimene või see aeg läheb digitaliseerub ja mõtleme äkki teeme siis mingit YouTube videoid ka juba ja hakkasime siis filmima ja panime need üles ja vaatame algselt ei olnudki, aga siis aastate pikku hakkasin vaatajad tulema ja seda ma ei teanudki, mina eile vaatasin su isikliku kanalit ja seal oli kõige esimene video, seal oli 200 000 vaatamist kõige esimesel YouTube video. Jaa, kus juures see ei ole kõige esimene, seal on nii palju ära võetud üldse, kõige peidus YouTubeist tegelikult. Miks ära võtsid nüüd? No me ühise kollektiivi kotsusse mitu aastat tagasi, kui ne kolmik nüüd lõpetab ja siis teatud hakkab peitu. Aga see ei ole minu esimene minu kanalil olev video, tegelikult seal on veel palju, aga ta on ka privaatseks pandud. Me ei sinne parimad lihtsalt praegu, mis on olemas, et sinna, et kõik ei ole päevavalgusel enam. Enda vanu video, et nii piinlik vaadata vahepeal. Mul TikTokiga sama, et nagu ma vaatan kõigest nagu 2 aastat vanu video, et juba, et issad jumal, mis asja, et nagu, kuidas mulle jälgelt tulid siia? Minu personaalsus muutub ka iga aasta. Inimene lenda kõige suurem kriitik ka. Et jah, YouTube'is sai alguse, liikusin Instagrammi ja sealt juba TikTok ja põhiliselt teengi nüüd 3 sotsiaalmeediakanali toijal üleval. Aga siis 7 aastat, ma tahtsin midagi küsida, aga mul läks nagu meelest ära. Ma tahtsin seda küsida, et see on nagu, või noh, üldse nagu on huvitav, meil on meeles see, et need, kes alustasidki, ma ei tea, YouTube'i videote tegemisega,
ma ise tegin ka, kui ma mingi, ma ei tea, 10-12 olin. Ja ei olegi vaatajaid, aga nagu sul on kogu aeg moti teha ja sa lihtsalt nagu paned selle üles, et keegi ei vaata seda. Ja. Et nagu, kuidas sa seda nagu moti hoidsid, et või nüüd teeme ja nüüd hakkan lõpuks veel nagu kuskil arenema selle sisuloomaga. Ma ei tea, mulle täiega, mis sa meeldis teha. Mm. Armastusest enda töö vastu lihtsalt. Ja mulle... on tegi töö, vaid see oli hobi sel ajal. Ja mulle tundub, et lapsena tundub 30 vaatajat, ka nagu, mis osis see 30 võõrast inimes. Oligi, issa, me saime esimese ja suvel, me saime 20 subscriberit. Ma olin nagu, wow, reaalselt. Ja meil oli, kui meil oli 200 subscriberit koob meie kanali, me tegime meet and greet. Me saime Rotermanni kvartalis kokku ja me tegime meet and greet. Ja tuli ka rahvast, reaalselt, meil oli mingi 15 kokku seal lõpuks. Et ikka oli, kui need oli kuldajad, ma olen sellest OG-st Eesti YouTube ajast. Kas sa tegid siis tollel ajal Eesti keeles videoid või? Jaa, tegingi just selle pärast eesti keeles videoid, et Soomes mu klassikaasest neid ei näeks. Aha, ma alustasin 2015 soomekeelsete Minecraft videotega. Ma tegin neid ja siis klassikaasest hakkasid vaatama neid koolis ja mulle ei meeldinud see. Mm-hmm. Ja siis ma mõtlesin, et okei, teen sala ja siis Eesti kanali, et mitte keegi ei näe. Mm-hmm. Ja siis ma ei pannud kuskil enda nime, vaata keegi googeldas ja leiaks Karguste Kurni. Yeah. Aga siis see plahvatas ja lõpus kõik said teada ja siis mul oli juba üks kõik, sest me kanal oli nii populaarne ja siis Karguste Kurni kui googeldas, siis tuligi see kanal ette kohe ja siis ma kasvatasin endal persooni brändi sellest. Ja mulle tundub, et sellises vanuses, mis ongi mingi siuke 13 kuni 16, 17 on see, et noh, inimesed ei julge alustada sellist asjadega just sellepärast, et koolis nagu hakatakse narrima, et nagu võimsed oma arust mingi kuulus väe, noh ja siis võib-olla palju võtavadki võtta alustamata, kellel tegelikult on palju potentsiaalist lihtsalt ei julge. Näiteks mina alustasin ka siis, kui ma olin gümnaasiumi ära lõpetanud. Ma ennem ei tahtnud alustada. See on kõige see kriitilisem aeg, vaata, kus inimene areneb ja siis vaata just see, et teiste arvamus on nii oluline. Ja. Aga täiesti tundlik nagu ka kõige. Täpselt. Ja noh, kui sa oled on ju koolis, sa oleks seal igapäevased need inimeste koos, sul ei ole kuskil nagu minna need inimeste juurest vaata, aga kui sa oled nagu täiskasvanu, siin ongi see, et siin ei koti, kui need inimesed räägivad sust halba, sa lihtsalt minema. Aga koolis sa ei saa seda teha. Teekonna, et saada aru sellest kõigest. Sa oled siis terve elu Soomes elanud? 14 aastat. Okay. 6-7 esimest aastat ma elasin Eestis, Tallinnas ja siis ma kolisin Soome. Okay. Miks te siis Soome kolisite? Vanemad leidsid tööd sealt ja saab paremad palgad. Selles mõttes kõige lahal, et kui mingi 7 aastat, siis just nagu koolid algab, vaata ei ole see, et kõik elusõbrad on siin ja siis kolid nagu ära. Ja ma kõik koolid käinud Soome, soomekeel on puhtalt suus, puhtami nagu eesti keel isegi. Või siis ma ei saa öelda, ma oskan mõlemad keelt täiesti. Aga sul huvitav, minu arust ei ole seda soome aktsenti. Kõik ütlevad seda, mul ei ole soome keeles, ei ole eesti aktsenti ja eesti keeles on soome aktsenti. Sest et jah, mul isegi mingi, näiteks ma ei tea, tädil, kes elab Soomes, on minu arust nagu täiega aktsent külles ja millalgi meil oli kuulus TikTokis episood õhtule, siis ka vist mingi soomlasest naisega, kes on mingi elanud ja ull aktsent on külles. Et... Vaat, see on kõige suurem hirm, et aktsent oleks küll, kes oleks õudne, sest nagu ma tegelen ka näitlemisega, see ka oleks õudne, aktsent oleks juurde. Räägid nagu pool umbkeeles kogu. Kumb keel sulle rohkem meeldib, kas Soome või Eesti? Sa ei saa niimoodi küsida. Mõlemad on mu kodumaad. Mul on kaks kodumaad täiesti. Aga kulmas see ikkagi nagu rohkem kodus tunned ennast? Kus su juured maetud on? Soome keeles. Aga kummas keeles sa mõtled? Seda küsitakse ka hästi palju, ma tõesti ei tea. See on mõlemad keel. See on nagu mõlemad on nagu minu kodukeeled. See on asi, mida mina ei suuda enda peas nagu selgeks teha, et inimesed, kes ongi kaks keelsed, et nad nagu peas mõtlevad ka mitmes keeles. Minu jaoks see nagu, sa pead ühes keeles mõtlema või mis keeles sa und näed? Ma ei mõelda selle peale, see on nagu nii automaatselt kuidagi tuleb. Minu aju kuidagi nagu ei... Ma mõtlen vahepeal inglis keeles. Nagu mul mingid osad mõtted tulevad inglis keeles palju paremini nagu peas välja. Mul lihtsalt mingid teatud väljandid vaata, mis on hakkas tänapäeval, et noh, ei leia eestikeelset head vastajat nagu. Yeah. Aga riigina meeldib sulle rohkem Soome või Eesti? No Soomes meeldib elada. Okei, okay, meeldib elada. Yeah. Aga Eestis tulla on, jah? No jah. Tööd, siin on tore siin teha. Aga elada ei taha? Elada enam ei tahaks. Okay. Ma nüüd elasin eelmine aasta, võtame me räägime praegu 2022, ma elasin siis pool aastat, elasin Tallinnas projekte tegemas. Siis ma läksin Soome kaitseväkke, olin seal 9 kuud, siis tulin tagasi 3 kuud tegema jälle projekte ja siis ma kolisin lõplikult nüüd täiesti tagasi Soome. Aga mis sa seal Soomes nüüd siis teed? Kui kaua sa siin juba olnud oled ja mis sa seal igapäevaselt nagu teed? Nüüd ma kolisin Tamperre, mis on täiesti uus linn, kus ma nüüd elan. Enne ma elasin Helsingi lähedal Kauniaistes, aga nüüd ma elan Tamperes ja õpin teleprodutsendiks. Seega minust saab tulevikus produtsent. No, meil on kaks kallakud praegu, meil on produtsendi kallak ja siis on see stsenaariumi kirjutaja, stsenaristi kallak. Et ma pigem vist tahan ikka produtsendiks saada, et pigem vist võtan selle. Aga
Tampere. Ma olen kogu aeg arvanud, et seda hääldatakse Tampere. Ma ei tea, kuidas eesti keeles see käändub. See on nii nimelik kui see. Ma ei tea, kuidas see eesti keeles käändub. Aga kas siis selle linna sa valisid lihtsalt ülikooli pärast või? Süda kutsus. Lihtsalt süda ütles, et see on koht, kuhu ma pean minema. Ma ei tea, iga kord, kui ma olen käinud seal, no enamasti ma olen pidudel käinud seal, aga seal on nii tore õhkud, inimesed on toredad, see linn on meeletult ilus ja ma ei kahetse. Ma reaalselt tunnen, et see lõpuks on mu kodu ja lõpuks ma olen selle õige koha leidnud. Varem ma läksin ju vanematega kaasa ja varem tegin mingi tööotsi siin Eestis ja ma ei saanud seda õiget kodutunnet leida, aga nüüd lõpuks mul on sihuke kodutunne ja see on väga tore. Kas Soome inimesed on õnnelikumad kui Eesti inimesed? Jaa, Soome ju valiti mingi maailma kõige õnnelikumaks maaks. Aga nagu ostab see nagu sinu kogemuse põhjal ka tähele siis? Minu vaatepungist jah, täiesti. Meil on asjad praegu nagu võrreldes teiste maadega on nagu tõesti nagu väga hästi. Mm-hmm. Et nagu pole midagi kurta hetkel. Kui sa peaksid võrdlema Eesti ja Soome inimesi, siis mille poolest me erineme? Ma ei tea, sa kuidagi üks on nagu, ma ei tea, kas kahepalgelisemad või? Jaa, kindlasti. No, täpselt, võtlik on. Et on Eesti võits kahepalgelisem kadedanud. Seda aga kindlasti. Mingi sõike nagu võits sõike negatiivsus ikka on. Eesti nagu kõik tunnevad kõik, kis on meid on miljon elaniku siin. Soomes on 5 miljon, 5,3, 5,5. Et noh. Meil ongi sõike ussi pesa. Mulle tundub, et jah, see kibestumus ja see ongi sellest, et meid on nii vähe vaata. Plus see, et siis paljudel inimestel ei lähe hästi ja siis just see, et kui inimesel ei lähe hästi, siis ta muutubki kibestunuks ja teeb maha inimesi, kelle läheb paremini. Ja see ongi. Et võibolla meeldiks sellepärast Soome rohkem, siis toredad inimesed ja see õhk on ja seltskond ja palk on suurem sõele. Kõik on nagu hästi. Aga see sisuloome, see ju teed rohkem Eesti projekte. Jaa, teen hetkel rohkem Eesti projekte, aga mul on nagu tulnud Soome TikTok, kus on hetkel üle 20 000 jälgija ja sinna ma olen hakkan tegema ka sisu. Eks siis sa teed, kus on kaks TikToki kontot või? Jaa, üks on Eesti TikToki konto, teine on Soome TikToki konto. Kus sõrst see Soome ma vist ei olegi mulle tulnud? Väga hea, tänk ka, see mõnikord tuleb Eesti For You Page'ile. See nüüd raudselt tuleb, sest mis need on kõik telefonid kuulevad. Kaali TV, ärge minge vaadake, sest see on soomlastele tähendatud ja kui eestlased hakkad vaatama seda vaata, siis ongi see, et Eesti algoritmid vaatavad. Pigem see on soomlastele suunatud konte, kus ma räägingi soome keeles, teeme mingi nalja pulli, mingi sketchikesi asju, et see on rohkem sellepärast, et noh, Soomes ka võid seda enda nime teha vaikselt. Et TikTok on kõige parem platform, kus seda üldsegi alustada. Et sul on siis Soome kontol ka 20 000 jälget või? Aga see on ikkagi, et nagu sa siis kahes riigis nagu tegelikult ikkagi väga üles ehitanud kontod, et nagu kuidas sa nagu Soomes selle siis nagu üles said? Soomes mul ei ole sellest nagu persooni brändi veel korralik, et see on sellest nagu lihtsalt mingi nalja video lihtsalt tehtud, et seal ei ole nagu sellest, et mingi fännibaasi ei ole tekkinud veel. Ja ongi see, et nii palju inimesi elab ja keerulisem tekitada seda. Ja TikTokerid on ka Soomes meeletud, et seda on nagu väga raske seda sellest fännibaasi leida, aga mida ma olen teinud on see, ma olen juba võrgustunud Soome TikTokerite sisuloojatega väga hästi, seega nagu ma tunnen nagu tõesti nagu palju hägedaid sisuloojad sealt ja ma olen käinud PR-üritustel, ma olen teinud Soome juba koostööd erinevate firmadega, seega asi juba liigub sellise nagu sinna ka persooni brändi poole. Sul on kaks identiteeti põhimõtteliselt. Mul ongi kaks identiteeti, ma olen täiesti teine inimene Soomes, ma olen täiesti teine inimene Eestis. Kas sa ütleksid, et su isel on ka erineb nendes? Veits küll ja, et veits ma ütlen kuidagi nagu, ma olen nagu teine inimene. Seda on raske seletada, aga mul on nagu kaks universumit reaalselt, on Eesti universum ja Soome universum. Et see on nagu tõesti huvitav. Kui sa peaksid neid nagu kahte siis nii-öelda persoonat võrdlema, kas nagu ma ei tea, näiteks Soomes oled, ma ei tea, ekstravertsem või noh, kuidas nagu see võibolla veits enim? See on minu arust tavaline, et nagu noh, inimesed, kui nad lähevad nagu teise nagu keelekeskkonda, siis nad iseloom natukene muutub nagu, see ei ole otseselt halb, see lihtsalt noh, kui su keel muutub, su sõnavara muutub, võib lisel on ka, et nagu kuidas see erineb võibolla sul? See on väga hea küsimus. Ma ei tea. Soomes vaata, ma lähtun sellest, et vaata, mida keegi mind Soomes ei tunne. Et nagu see on väga mõnus liikuda tänaval või niimoodi, vaata, keegi ei tunne, mida ma saan nagu teha, mida ma tahan, ma võin olla, mida ma tahan. Aga Eestis mul on ikkagi peas see, et nagu keegi tunneb mind ära vaata ja ma näen, et keegi vaatab ja jõllitab. See, kui ma pean käituma nagu, ma ei saa kõike nagu teha vaata Eestis. Ja isegi kui sulle tunnub, et aha, mitte keegi ei vaata jälgi praegu, keegi ei saa aru, et see meest tuleb pärast TikTok iljem kommentar. Ma nägin siit täna seal. Reaalselt ongi. Kõige hullemad riided seljas, mis on, vaata, käid kuskilt kiiresti väljas turul ära või midagi. Siis nagu ikka tuleb, et ma nägin siin. Tore. Aga kummad paremini maksavad, kas Eesti või Soome ettevõtted, kui sa koostöösid teed?
Hetkel mul on Soomes ka üsna siuke Eesti see hinnastik, sellepärast ma ei ole praegu siukest nagu korraliku brändi veel ehitanud Soomes, mis tõttu ma ei saa suuri rahasid nõuda, aga üldsegi nagu Soome TikTokis, nagu kui mul oleks mingi 100 000 jälgijat, üsnagi normaalsus seal, okay. Soome TikTok, siis seal ikka inimesed küsivad, noh, tuhandeid ühe TikToki eest. See on päris võimalus. No Eestis 100 000 on ikka pigem siuke ebareaalsus. Ja kellel on Eestis, need on ka ikkagi välisma jälgijad vaate no, pooled. Et meil on ikka tõenäosus see, et on 100 000 jälgijat. See on nagu loogilisem. Ka. Ja, pigem on siuke võibolla tipp nii-öelda mingi, ma ei tea, 60 000 vist. Ja, kui jälgijad ei osta endale. No täpselt. Või keegi ei ole sul ostnud. Mulle seda õnneks ei ole juhtunud. Mul ka, ma olen nii õnne, kui ka ei ole seda juhtunud. No loodame, et ei juhtu ka. Loodame. Aga Eestis ikka, noh, maksakse ka õnneks hästi juba tänapäeval. Jah, mulle tundub ka. Aga kas sissetulek osas sul, kas sa teed ainult sisuloome, et elad sellega ära või sul on mingid muid asju ka? Hetkel põhiliselt sisuloomega elan täiesti ära. Et sellega ma töötan, see on mu põhitöö, aga siis ma teen ka esinemisi lihtsalt, kus ma räägin mingi motivatsioonikõnesid. Kui tihti sul siuksed asja on? Jah. Kus sa teed need? Üritustel lihtsalt kuskil käin esinemisi. Ma küsin siis. Kui tihti? Jah, täpselt. Ikka mõned korrad teen aastas ikka ära. Kui mingi üritus tuleb, kus tahataks kutsuda esinema, siis ma ikka teen. No vahepeal sa olid ju TV3-mast tegid ka asju. Siis mu eemine aasta, siis me räägime 2023, no tegin jaa, TV3-es ma tegin kahte enda saadet, oli reaalsuskontroll ja TV3.ee reageerib. Ehk siis TV3.ee platformile tegime siis siukseid väiksid sarjakesi, kus käisid külalised meil. Nii et oled ikkagi tead meelelahutus maastikul täitsa sees. Olen täitsa sees ja väga tahan sellega tulevikus. Selle saate produktsiooni ja kõige sellega. Jaa, issa, ma sain ise kirjutada need saate, ma sain ise nagu olla saatejuht seal. Ma sain ise nagu selle toimetuse teha, ma olin nagu kõik, ma olin vajakirjanik ka veel. Ma olin nagu kõik, lihtsalt. Ma armastan kõike, kes teha. Jaa, aga sul tuleb see hästi välja ka, vaata. Osadel inimestel lihtsalt on see nii-öelda sees nagu olemas, vaata. See on asi, mida ei saa õppida. See saate juhtumine on see, mida ma tõesti tahan tulevikus kus peal teha. Kuskil nagu veel meelelahutus saadetes olla. Täiega tage. Siuke veits võib-olla, et noh, Eestis küll, aga isegi, et Soomes kuskil mingi siuke suur mingi saade ja siis seal tuleb Karl Gustav Kurn. Tulevikus. Tulevikus. Soomes on ka mingi ala nagu Eestis on Eesti laul mingi Eurovisiooni laulu valik. Ei, on ikka UMK, istus on nii suur ting, see on miljonid vaatajaid ja kõik. Kuidas sa oled Eurovisiooni fänn või? Täiega. Ma olen ka, mine võtse, ma armastan ja seda. Ja UMK, mis on siis Soome laul, et see tuleb Tamperre. Ma piletet ei saanud, siis läksid sekundiga rast. Siis sa pead saate ees kandideerima ega siis muud valikud. Saate võid just eile nagu teatati välja, aga nagu küll ma mingi käikakes kõik kuskil saan. Ma olen kuskil põlun ennast sinna veel. Green roomi võibolla kuskile veel midagi. Ma üritan, mul on mitu trumpi. Ma saan teha. Jah, no igal juhul aga. Aga kui me juba saadete strakkima hakkasime, siis sa osasid realitis ka. Siin kõige parem kaasan oli üks. Miks? Sul on jausad küsimus, et miks räägi kohe välja. Selles suhtes, et nagu see on lahe. Ma vaatasin ka seda saadet, just käinud K3-st vaatasingi. Et ära, et nagu see on suht nüüdne saade, aga nagu miks, kus tulid suksu võtta? Tead, ma üks kindel asja oli mul peas. Ja see oli see, et mitte kunagi ma ei lähe realite saatesse. Mitte kunagi. No muidugi ma tegin ära selle. Ei vaid, no... Minu parim sõber Sydney on see saate saatejuht. Ja ta teatas mulle aasta alguses, 2021 alguses teataski, et Karl, mul on tulemas oma saade. Et mul on nagu au äge, et see on reality saade ja siin otsitakse osalisi praegu, et tõha kandideerida. Ma olen siin, mina küll ei kandideeri. Ma hakkasin seda ankeeti täidma, ma olen siin, kas sa oled vallaline. Kuna ka maa, ma ei lähe siukses saatesse kaasa. No kandideerimine läks kinni ja kõik osalised valiti juba ära, aga siis oli kaks kutti oli puudu. Ja siitin tegi veel instas üles kutsu, et nii, kaks kutti on puudu, et kes, nüüd see on viimane võimalus, et kes tahab kandideerida. Mis siitin, et no pane mind kirja, siis ma osalen castingul ära vaatan, kuidas läheb seal. Osalesin veebi castingul ja siis tuleb paari päeva pärast sõnum, et kuule, teeme saadet. Ma mõtlen, et okei, kuhu ma ennast mässisin just. Lähen sinna, mul või õrna aimega, mis saatega tegu, see on, ma ei tea, nime, ma ei tea, mitte midagi selle kohta, ma isegi ei tea, mis see saama hakkab, mis riide ma üldse vaja on sinna. Ja astun kaamerat ette, siiani pole aimu, mis saatega on tegemist. Ma olen juba lepingud ära teinud, ma olen liiga maha. Ja ma kartsin kõige hullemat, võiks rannamaja mingisugust stiilis, ma kartsin seda,
ei tulnud, tuli ülimalt muhe tore saade, täiega aga. See on ja selles mõttes tore, et see on nagu viisakas saade ja mulle see meeldib. Ja. Aga kas sa ei kartnud, kui sa nagu, okei, sa algus jah, sa ei kandideerinudki, et nagu noh, reality saadetel tihti on see maine, et sa põhimõtteliselt vaata, et aah, et sa rikud oma elu ära seal on ju, et sa teed omal margi täis ja et kas sa sellist asja ei kartnud? Kartsin, täiega kartsin. Aga hirmule tuleb vastu astuda. Mm-hmm. Ja ma tahtsin täiega näha nagu produktsiooni silma alt, et nagu, kuidas nagu see kõik töötab, kuidas sellised asja tehakse. Et rohkem sellepärast ma tahtsin näha, kuidas sellised asja tehakse. Et see oli nagu põne kaamer, kohe filmis, kõik jutt, mis rääksid majas ja lindile. Ma tundsin kohe silmas, et nüüd see läheb purki praegu, see läheb televaata. Ma kogu aeg oli mõte peas, et ma hakkan seal hullama ja rõhutama. Ja lõpuks mainega on nagu nii see, et kui siis ise nagu mingisugust stabiilsust idee seal ei korralda, siis... No täpselt õnneks mainit ikka midagi. Ja noh, meil on ka ju need tõsielustaare varasemast, kes tegelikult on nagu tõsiselt, näiteks võt Seidi, jumala normaalne inimene, ja, on ju, aada, ja, aga järgi. Just kui saanud tuntuks, on ju Eesti kõige, ma ei tea, umis, ta on mingi rannamaja, on ju, aga nagu nii normaalne inimene. Ja. Et, ongi see, kuidas ise nagu see käitud. Ja, ja mis sa saates teed, mis sa peale saadet teed, on ju, et see kõik nagu loeb, kuidas see ennast ise nagu... ülal pead nii jälda. Ei, ma ei kahetse seda. See oli nagu tõesti äge kogemus. Ja see... ma võitsin ka selle, no. Jah, sul tõesti, ma arvan, ei ole midagi kahetseda seal. See olid ju... see oli nüüd kaks hooaega, kolm aega. Esas oli, jah. Kaks hooaega, kolmas on tulek küll. Jah, see olid esimeses. Ma olin esimeses, jah. Kõige milline uudim. See... filmimine seal siis, noh, sotsiaalmeedias on ju hästi palju selle kohta noh, olnud mingid teooriad, et umbes, et esiteks, et miks te räägite, et see mingi kolm kuud või mis iganes, kaks kuud, kui olid seal paar nädalat ja kuidas sa selles mõttes, ma ei tea, kas sa tohid kõik rääkida, on ju, aga see, mis sa tohid siis, et esiteks, kas te olite seal nagu päriselt siis, okei, sellest on vist kõik aru saanud, et ei olnud seal kaks kuud, on ju. Sellele ma ei vasta. Okei, aga kas te päriselt nagu olite ka seal öösid ja nagu... Jaa, päriselt olime öösid, seal, nagu, see oli nagu tõsi, et nagu olime seal majas kinni, lukud aga välja ei saanud. Ja teid ka filmid töösid. Filmiti kogu aeg. Kaamerad olid nagu igas nurgas kogu aeg filmid. Et mikrofonid ka seppusid kuskult. Sellist hetkel on üldse, et olitegi nagu, et nii, nüüd on kaamerad kinni, teil on puhkus. Ei, me kaamerad kogu aeg käisid tervesel aja jooksul, kui me seal majas olime. Aga võttegruppist kogu aeg ei ole seal või? Võttegruppil on eraldi tuba seal. Okay. See on nagu siis on ja vaatavad monitoridest meid ja, ja siis nagu käisid vahepeal kaamerate, kui mingi nagu päris nagu siuke noh, kirjutatud koht tuli, siis on nagu filmisid ja kirjutatud selles mõttes, et nagu mingi ettenähtud plaan hakkas just mingi käima. Ja mingi umbes see, et ma ei tea, laulge ka rooket värk. Ja mingi siuke, et nagu otseselt nagu mitte midagi on kirjutatud, nagu niimoodi meil ette, kõik me rääkisime nii nagu oli, kõik oligi nii nagu oli, et midagi on nagu ette kirjutatud, et nagu need, muidugi need asjad on mingi ennustaja meil külas või niimoodi, et nagu need on muidugi ette nähtud, need on, aga miks see vastused nad annavad või siuksed need on muidugi ette kirjutatud. Aga millised mugavused teil seal olid, et kas te süüa tegite ise või... Muidu tegime kõik ise, meil ei mitte ükstegi mugavus, kõik mugavus võeti ära. Aga kui teil oligi see, et näiteks, ma ei tea, seal on võibolla noojad sassi, aga üldiselt umbes, et ma ei tea, kartulid keedatakse põhja ja... Ja kõik... Et see oli kõik päriselt, et kas te nagu normaalselt süüaks saite ikka või? Ei saanud, nõuka aja nagu ikka, mis meil oli kartulit ja mingi tapukoort ja... Ise peate äkki hakkama saama. See pointist ongi see, et vanaksegi inimesed sinna ja nad peavad ise hakkama saama. Meie nutti inimesed peab hakkama saama ilma nutti telefoni. Selles mõttes nagu selle jutu põhjal seal ikkagi nagu on küll see, et ikkagi päris nagu, mitte ei ole ikkagi nii fake nagu sotsiaalmeedest vaata nende teooriatest mulja jääb, et tegelikult ma ei tea, on ju, okei, see isegi kui olid see paar nädalat, okei, see ei vastanud sellele, aga on ju, aga ikkagi paar nädalat ka hakkama saada niimoodi ja 24-7 kaamerad ise süüa teha, ikkagi on nagu päris asi, vaata. Ja, kas sa suhtled ka kellegagi sealt seltskonnast või kellegagi koos olite? Täiega palju ja Alex sealt meie saates. Mm-hmm. Alex ongi minu sarja miski pole igavene operaator. Okay. See, Alex oli vist üks blond poiss või? Jah, see blond poiss, see big poiss. Jah, meil tuleb meelda. Okei, okay. Ja tema on ainuke või keegi meil või? Ei, teiste ka ikka kõigega suhtlen. Mm-hmm. Ma isegi täitsa ootan seda kolmandat hooaega. Ja tundub huvitav, sest et seal on huvitavad inimesed, vaata persoonid. Et sellised, kes nagu, noh, sotsiaalmeediasse TikToki scrollid, sa näedki siuksed, noh, nii-öelda hästi, noh, stiilsed ja ma ei tea, julged glam värk kõik on ju, mis on ka täiega lahe, vaata, aga lihtsalt see on huvitav näha nagu täiesti nagu teistsugust, vaata, et inimesed, kes võib-olla natukene häbenevad ja kõike seda. Mul on nagu täiesti hea meel, et nagu Sydney saab teha sa saada, et me saame kolmas hooaeg tulema, mis on tõesti nagu väga äge ja see kontseptsioon on ka nii. Järelikult vaadatakse kui kolmas hooaeg. No, selle pärast populaarne saade. Aga
sul on mingi värk Euroopa Liidu ja NATO ja... Aga oota, ei, kõigepealt ka. Teine reality, ka sa käisid Soomes ka realitys. Räägime realityt on appi. Jaa, issu, ma reaalselt ei püsi enda elus järgi, mida ma olen kõiki teinud. Mis ja, värk sellega? Ma... Oli ju täitsa siuke ikka veidi nii-öelda rannamajalikum just kui ei, väh? Naljakas oli see, et jah, kaks nädalat pärast võtte, kui ma Eestist olin tundu realitist, ma läksin Soome realitisse. Aga see oli sellepärast, et oli üks pühapäeva õhtu, ma täitsin mingit ankeete lihtsalt, et kotsiti mingi näitlejaid ja asju ja siis tuli ankeete, et kandideeris üks Soome uude mingi reality show, see Single Town. Mõtlesin, aga ma olen single praegu see aga. Let's go. Aga nagu võiks proovida ära. Nagu, lihtsalt saasin nalja pärast. Lihtsalt sellepärast, nagu saasin mingi pildid, et nagu niikuinii mindi valita. Siin valitakse mingi nagu, muidugi, kas mingi ilusam, mingi six-pack mees või. Ja siis järgmine hommeid tuleb kõne, et jõu, kas homme võttele tahad tulla või? Ma tõen nagu, täitsa lõpp. Ma olengi reality staariks ära läinud. Ei, ma ei taha seda. Marki ma ei taha kindlasti mingi tõsielu staar. Ei, võtke ära, ei taha. Mõtlesin, no aga proovi. Ja sellest maksti, kus juures. Ma pidin seal minema, siis oli, võte oli see, et seal oli 5 paari, kes siis aeti 8 kuuks lahku üksesest. Ja selle lahku oleku ajal nad pidid siis teitima vallalisi inimesi. Okay. Mina olin see vallaline, kes teitis seda võetud inimest siis. Ja läksin teidile, me läks ülimalt hästi kõik seal, nagu tõesti läks hästi. Ja me kutsuti sinna Mai ja Maja peole. Ja seal lennis mulle korvi, aga seal oli ka nii hästi, siis kutsuti veel viimasele peole, mis seal oli ja eks siis mitu korda käisin võtetel ja okay. See oli tõesti nagu äge kogemus ja samas sain tõesti palju sõpru ja tutvusiga. Et nagu kas sa selle oma paarilisega siis sealt ka nagu suhted üle? Ma Instas jälgime ja seal suhtlema, aga me ei ole kordagi näinud. Ei, ei näed siis kokku nagu oma... Mitte ükski paarile koos. See ka just, et reality, ma ei usu nüüd reality, et miks nad läheb proovima mingid suhed, kui... Jaa, mina usun ka, et nagu... Noh, võibolla kui veab, sa võid realityst leida päriselt nagu suht on ju, kui nagu tõesti joppab ja on inimene, täiega sinu inimene vaata. Aga kui te juba olete paar ja te lähete mingis sellises saatesse, no see minu jaoks on nagu veits... Mitte ükski paarile koos. Ma mõtlen ka, et seal peab olema just kui mingit värk, et taalem vaatame, mis teised inimest pakuvad. Ja seda sarja pole enam vaadata netis ka level, see on ära võetud. Me ei saagi nüüd vaatama minna. Sa juba ajasid selle, aga ma tegitsid huvi. Jess, aga mul on mingi klippi mõime pärast. Läheksid sa veel kuskile realitisse või? Sellisesse formaatidesse, kus ma praegu olen olnud, enam uuesti ei läheks ja see kogemus on juba kätte saadud. Aga mingi sükke nagu... Mingi uus formaat, kui me kui hea sükke lõbus saada, siis see tahaks küll. Big Brother on meil Soomes ka, et nagu see nagu oleks ülimalt äge. Aga mingi on veel see mingi Naked and Afraid. Ja, ma ei, juhu, sinna ma ei läheks, never. Aga sa mõtlesin nagu lahe, ju. See ei ole, vaata. See on see kogemus, mida sul ei ole. See on sükke ellujäämisoskused ja et see nagu ikkagi, noh, see on sükke, et kui sa selle ära teed, vaata, see on sükke kõva vend. See ei ole mingi mõtetu vend, kes läks mingi, ma ei tea, voodisse magatama inimesi, vaata. Oota, mis sarjast räägime? Soomes üks Naked Attraction, sükke. Aa, mõtlesin väga selle! Mõtlesin, okei, sinna ma ei lähe. Naked and Afraid, tead seda või? Võimalik, jah. See on sükke, kus inimesed saadetakse ja põhimõtteliselt metsa pool paljalt on ja siis nad peavad ellu jääma ja miks see kindlasti funktsioon. Meil on selviudujad selle nimi. Selviudujad, survivors. Sellist sa läheksid või? Võimalik, võimalik, jah. Ikka läbi rääkimise. No, see on täitsa lahe siin. Peab vaatama, kuna sa siis need ankeete täitsa. ja millal Eestisse tuleb see üldse. Ma pean mõtlema. Ja. Ma never say never, aga ma ei taha seda tõsielu saate nagu staari nimetust. Seda ma ei taha. No aga samas, kui sa tahad tulevikus tegeleda kõik selle produktsiooni ja selle teemaga, kas sa ise teeksid mõne mingi reality looksid? Pigem... Hetkel see huvi for viidis ei ole, ma ise teeksin, aga never say never, ma võin kuskil produktsioonis kunagi tulekus olla. Et sest et see, mis ju see vaakin Robin Valting tegi, oli ju päris see oli kava värk. Ma vaatame, äkki kunagi selle tasemele ka juba. Aga mis saateid sa muidu teha tahaksid? Üldsegi ma tahaksin teha nagu rohkem noorte sarju. Et rohkem nagu ikka siukes nagu draamasarjad taas. Pigem siis nagu saateid seriaale, mitte nagu nii-öelda otsesaateid või umbes, ma ei tea. Pigem ikka siukes nagu draamasarjad taas rohkem ikka teha. Et see on nagu rohkem minu teema. Aga muidugi... Teed uue kättemaksu kontori uuele põlvkonna. ei, kas või tulevikus reaalselt. Äkki tuleb. Aga... Me tuleme siis oleme detektiivid. no, vaatame, casting on meil suur ja lai. aga ma ei teagi isegi. Eks see kõik, kui on mingi mõte, ma arvan, kui mingi mõte juba mingi saatest oleks, ma oleks juba ära teinud selle kuidagi algatanud. Aga kui mul praegu reaalselt mingit head sükkest nagu telesaate mõtet ei ole, siis ma ei ole seda nagu algatanud ka ja ma praegu ei saagi midagi öelda, sest sükkest nagu head mõtet mükkest teha, siis ei ole veel tulnud.
Ja, eks, no, jutusaade äkki, ju, ülikooli kõrvalt ja üldse no, kõik need mingi ju sponsorid ja asjad leida nii kui päris suur töö. Mul on tiimi vaja. Mm-hmm. Mul ei ole hetkel tiimi, seda, selles ma tunnen tõesti praegu puudust. Mm-hmm. Siis tuleb häid kontakte luua keerelt, sest et, no, tegelikult sa oled igal pool osanenud, ma arvan, et sa paneksid selle tiimi kokku küll. Ma arvan, kui ma paneksin, aga need õiged inimesed vaja leida, sest nagu need õiged inimesed on see, et tuleb hea kvaliteet kontent. Ja, ma olen praegu kõik ise teinud sellega, nagu see on raske. Mm-hmm. Ja klapp ka olema inimestega tiimis. Võt see klapp. See ongi siiki kõige olulisem, ütleks vist. See klapp on ülimalt tähtis. Aga sul üks saade on, kus siis täna on esilinastus, on ju? Jah. Räägi sellest tähemalt. Seal ma olen ka kõik. Ma olen seal regissöör, scenarist, produtsent, monteerija, näitleja, kõik. Kuidas see nagu toimib sul? Kuidas sa nagu... Ei, see on väga raske olnud tõesti, aga see on väga lahe. See pärast mulle meeldib tõesti nagu kõike neid teha. Mul meeldib nagu juhtida, mul meeldib kirjutada, mul meeldib näidelda. Seega ma ei tea, mida ma tahan olla. Ma tahan nagu kõike teha. Ja see miski pole igavene, mis oli siis YouTube'i sari 4 aastat tagasi. See räägib siis tüdrukust, kes saab teada, et tal on raske kuna ajukasvaja ja tal on 1,5 aastat elada jäänud. Ja siis üritab võtta enda elu viimased hetked täiesti hooja rõõmuga ja tal on 2 parimat sõbrannat, kes teda aitavad ja alati neile räägib jutte ja siis elavad õnnelikult, aga siis tal selle tüdrukul tekib armastus ühe kriminaalse poisimaksiga ja selle kutile ta ei räägi siis, et tal on see kasvaja ja lõpude lõpuks nende pulmas siis see tüdruk ära sureb. Issand, miks sa nii tegid? sa pead vaatama seda, sa räägid, miski pole igavene ja elu tuleb nautida. Aga sa nüüd spoilisid ära lõppu. Ma rääksin esimese, okei, katkud. Ei vaid, no, see on esimene hooaeg. Mm-hmm. Teisel hooajal on 4 aastat läinud mööda sellest Ailise surmast ja see poiss ikka veel igatseb teda, ta ikka armastab, ta elu armastas. Aga poiss on tagasi kriminaalsele teele läinud ja... Tal on tekkinud uus parim sõbranna, Inger, kelle juures ta siis parajalt elab, kuna Maxi ema on ära surnud samas haigusesse kui see Ailis, ehk siis see peategelane. Ja Maxi isa elab Hollandis, see kui üldse Maxist välja ei tee. Ta on kolinud sinna parim sõbranna Ingeri juurde ja siis nad hakkavad koos tegema igas kriminaalseid asju ja mõlemil on näpud põhja, siin on vaja raha ja seega nad saavad ühe tööotsa Soomest. Seega nad lähevad Soome. Soomes on raha. Soomes on ikka, Soomes ekraan. Ja seal tuleb igast huvitavaid asju vastu. Okay. Kurat küll, arsid lähevad Soome, vargad lähevad Soome. Kõik lähevad Soome. Ei, seda peate vaatama. patreon.com/kriipskargustavkurn on see täitsa olemas seal. Teine hooaeg. Nii et kui podcast on vaadatud, siis ja kuulatud, siis... sinu sarja järgi vaatama. Aga kuidas see nagu protsess välja nägi sellise nagu sarja esiteks? Kaua sa seda kirjutasid, seal on ju ka, kuidas sa mingi tiimi kokku said, kus sa varustuse said, räägi kõigest sellest. Kui keeruline on sinul sellist asja kokku panna, kui seal meid 21 sul ei ole mingi teletiim ja kõike seda. Ma tegin esimese hooaja 17 aastasena üldsegi. Ja veel hullem. Selle ajal ma tegin niimoodi, et ma kirjutasin scenaariumi 2 nädalaga valmis ise. Ja siis ma otsisin enda sõbrad kokku, siis oli Johannes Lilover, oli, kes oli meie operaator sel ajal. Võtsin tema kampa, tema sai fotopointiga mingi diili, sai sealt kaamera, tegime sellega. Ja siis võtsin Sigrid Tamme, või mu hea sõbranna, võtsin tema siis grimeerijaks ja assistendiks. Ehk ma olin kolmene tiim ja tegime kõik ära. Ja leidsime näitlejad, leidsime siis Facebookis pean saama näidele, muidu suren see klassik. Vana hea Facebookirup. Sealt ma siis leidsin näitlejad meile. Tegin korraliku sükse castingu meilide teel ja sealt tuli esimese hooaja näitled ja see niimoodi käis, aga teine hooaeg käis niimoodi, et ma siis... Ja oota, nagu sa olid 17 ja väesti võõrad inimesed tulidki nagu täiega kaasa ja meeldan, et nagu tasuta. Jah, täiesti tasuta. Mm-hmm. Muidugi me saime tol ajal näitledel väikse kingikotikesed ka tehtud mingi sponsorite poolt. Vastakas! See oli teekotike ja siis väikseid asjad kõik, aga sel hooajal nagu mul aega ei olnud ka üks nendega tegeleda, et oleks tore, kui mingi assistent oleks olnud. Aga tõepoolest nagu väga väikse tiimiga saime tehtud 3-osalise sarja ja inimestele täiega meeldis pea 99% positiivne tagasiside. Ma tõesti ei mäleta ühtegi negatiivset tagasiside selle kohta. Ja esimese episoodina 141 000 vaatamist YouTube'is. Ja teisel episoodin ka mingi üle 100 000 ja no kõik üle 100 000 ja nagu tõesti. Kuule, Eesti teletopis juba. No reaalse. YouTube'i sarja, kus on tasutavad, siis müüb. Aga nüüd teine hooaeg on tasuline, sest sinna läks ikka kõvasti raha alla ja... Kus see raha tuli? Ei tulnudki tegelikult. Omast taskust. Oh my god. Tegelikult oli enda taskust kõik.
No siis on igati aus ka minu mõttes nagu, tegi, võibolla see on nagu mingi eestlaste ting, aga nagu, et oh, mis mõttes kõik asjad peavad tasuta olema, kõik asjad peavad tasuta kätte saama. No tegelikult on see, et inimene näeb vaeva ja see on normaalne, et see nagu maksab selle eest. Meelelahutus ei ole nii-öelda nagu inimese põhiõigus vaata, et sa pead saama, et nagu noh, kui sa tahad, siis pead maksma ka. Ja. Mul ei ole mingi produktsioonitiimid, aga ma olen ise teinud, ise olen maksnud kõik. Ja no 4 eurot terve selle sarja. No, see ei ole nagu... Mitu osa sellel on? 3 samamoodi. No, see ei ole ju eriti. See on väga vähe isegi. Võtaks pole juurde. Kus üks osa on? Üks osa, esimene osa on 15 minutit, teine osa on mingi 11 minutit. No mingi 7-10 minutit on kõik. Et nii on. See jõutle nii-öelda lühiklipid, lühifilmi. Ja see on ja, nagu lühifilm, aga see on sõike nagu... Igalt see pidigi olema algselt lühifilm. Ma sain kõik monteeritud, nagu valmis selle filmiks kokku, aga siis kõik montaaž kustus ära. Kõik montaaž, mida ma olin mitu kuud monteerin kustus ära. Ja siis kõik kustus ära ja ma langesin masendus ära, ma ei viitsis uuesti monteerida. See on nagu tõesti pikk protsess olnud. Aga siis mul andis inspiratsiooni see, et äkki ma teeksin sarja sellest. Mõtlesin, okei, see toks intro ja outro ja siis tuligi sarja ja see andis mulle täie pole inspiratsiooni. Ja see on palju parem, töötab palju paremini sarja kui filmine. Tega tõesti, see oli õnneks tänk kaad on tegelikult otsuse. No ma arvan, et kui sa teed juba praegu sellised asju, siis oleks pigem ebatõenäolisem see, et sa ei oleks tulevikus mingi, ma ei tea, produtsendi rollis kuskil teles ei teeks sarju, et nagu, noh. Siis läheb midagi elus vaasti, kui sinna. Ma arvan ka, ma ei tea, kui ma tahan suunda. Sellepärast tõesti issand, siin on kõik elus olnud, aga teine hooaeg veel oli niimoodi, et ma olin kaitseväest tolle ajal. Ja ma kaitseväe õhtuse kirjutasin seda sarja. Ma mõtlesin, nagu ma tahan teha midagi nagu täiesti uut, mis ei ole nagu täiesti kinnises esimeses hooajas. Et nagu kui eemine hooaeg räägib sest ailisest, sest tõrukus, kelle see kasvaja, siis ma tahan rääkida rohkem nüüd sest poisi perspektiivist, et kuidas nagu tema elu on rohkem on. Et nagu sellepärast ma ei võtnud eriti need eemise hooaja näitlejad palju kaasa. Ma muidugi paari seenis võtavad kaasa küll, aga ma tahtsingi rohkem keskenduda täiesti uuele nagu pildile, täiesti uuele perspektiivile, kuidas nagu kõik toimub. Ja seal oligi nii, ma kirjutasin valmis selle ja siis ma leidsin, tegin ka castingu. Aga sel korral ma castisin Ingeri rolli. Inger on siis see Maxi, eks selle peategelase, kes teise hooaja on. Ingeri rolli ma castisin mõningad tüdrukuid ja võtsin siis Regina, kes on ka ühtlasi mu väga hea sõber, võtsin tema sellesse rolli ja siin meil oligi operaatorid vaja ja selleks võtsin Aleksi, kes oli kõige paremas kaasasest. Ja siis kolme kesi tegema saime selle kõik tehtud. Kogu sarja või? Jah. Mina olin produtsent, juba... režissöör, näitleja, monteerija, nagu ma olin nüüd kõik. Senarist. Ja senarist. Ja siis oli Aleks, kes nagu tegeles selle visuaalse pildiga, eks nagu operaator, kaameraassistent, assistent, valgustaja. Juba ainult siis sellest treilerist tundus, et seal on veid suurem tiim taga, nii et minu jaoks on see väga suur üles 3 inimest. Ja siis Regina võitas nagu pisi asjadega mingi teha, aga muidu nagu 2 inimest tegelikult selle terves asjadega. Aga seal oli ju mingid lisanäitlejad ka ikkagi. Oli näitlejad ikka nagu küllalt. Meil on 10 tükki vist näitlejad kokku. Aga noh, tiim nagu põhi... Ja põhi nagu see, kes nagu 3 kesi... Meil oli 4 võttepäeva selle jaoks. Kes 4 võttepäeva tegimegi tihedalt tööd. Et nagu see on raske nagu inimesi saada tasud tegema, vaata, nagu 4 päeva töölt ära võtta, vaata, et nagu teha sellega sarja väga 24-7 kogu aeg olema kohal. Et see on nagu raske tegelikult küll. Aga sa ütlesid, et sa kirjutasid kaitseväes seda stsenaariumit, siis sul oli väga teistsugune kaitseväe kogemus kui enamustel. Sa just olid kuskil meediarühmas või? Ja Soomes? Jah, meediasõdur, kes vastutas meie mereväe sotsiaalmeediatest. Ja merevägi veel lausa. Eks siis Soomes oli on ju? Ja. Eestis just olegi mere... Või on ka? Sellega on ka neljakas lugu. Mul nii palju lugusid rääkis, mingi 2 sõnud pikka sõrpise pärast. Aga jah, mu kõige suurem hirm oli kaitseväkke minna. Kõige suurem hirm. Ja siis ma tegin niimoodi, et ma mõtlesin, et ma astun endale hirmule vastu, vahetan tervenda kodakondsuse soomlaseks ja lähen Soome kaitseväkke. Kõige soomale. Kalevipaik. OG. Ja ma vahetasin kodakondsuse ära, et selleks, et kaitseväkke minna. Ainuke põhjus. Ja ma tahtsin see Soome kaitseväkke kogemus ära saada, sest nagu kõik sõbrad olid käinud selles. Nagu aga miks sa muidu Eesti kaitseväkke ei tahtnud minna? Ma ei tundnud ühtegi, kes oleks Eesti kaitseväkke käinud. Sõike Soomele muidugi kodusem mul. Mõtlesin, lähen siis sinna, proovin ära ja ma olin 9 kuud seal lõppude lõpuks kaprarina välja siin. Ja see täiega ütleb meile. Ja muidugi kaprarina on kõrge, kõrge värk. Kõrge värk. Mitte väga kõrge, aga noh, sõike nagu... Mitte kõige madalam ka. Mitte kõige madalam ka. Tavaline reamees ei ole. Päris tavaline ei ole. Natuke parem reamees. Aga jah, see oli nagu tõesti tore kogemus. Ma olin enamasti kaamera taga seal, aga muidugi ma marssisin ka ja tegin kõik need turistid. Metsalaagrit ka oli või?
Oli. Okay. Et need ega tegin ka kõik ära. Mm. Ma olen kõikakülgne. Et kui metsa, sul oli metsalaagrit põhimõtteliselt täpselt samasugus nagu teistel ülejäänutel või? Jah. Yeah. No, on seal mingi sõduri baaskursus ka või? Nagu see, Eestis? See oli muidugi ka, see kestis mingi 6 nädalat kokku, see esimene baaskursus. Aga siis muidugi ma enamasti olin ikka seal kaameradega, kes vastutas meie mereväe sotsiaalmeediast, instast ja kõigest. Meil oli 2 tükki seal, kes tegid seda. Mm-hmm. Ja olingi kaameradega, pillistasin, filmisin, monteerisin. Aga muidugi ma sain vabatahtlikult minna metsalaagritesse ka, kui siia meil ette nähtud otseselt, aga ikkagi ma tahtsin minna ja tegin ära. Ja 41 kilometrit, üks õhtu, 16 sundi järjest 41 kilometrit oli meie laskmise ja kõik oli meeletu. Aga nagu meeldis see püssidega pakutamine. Jaa, issand, täiesti adrenaliini kaks täiesti, täiega meeldis. Okay. Kuidas sa metsalaagrites hakkama said? Järgmine küsimus. see oli kogemus. Enam asja nagu sõbradega aitasid kõigest asjades. Nagu see kamba vaim oli tore. Mm-hmm. Või siis mul tuli naljakas lugu sellega ka. Kuna ma ei vaadanud eriti oma kotti, panin, pakkisin kiiresti midagi kotti ära. Siis kosmeetika vahendid vaata, mis on siis nagu näopuhas värgid asjad. Siin oli jäänud lõhnaõli. ma ei tea miks. Kogemata oli jäänud lõhnaõli mulle kotti. Ja siis hamba harja peal oli läinud seda lõhnaõli ka. Siis kui hamba jõhtud pesin, siis kõik tõnud telk pärast lõhnas selle lõhnaõli järgi. See korra kui hambad pesin, siis teda samamoodi nagu lõhnaõli lõhnabki. Telk oli seda lõhnaõli täis. Mis see tegelikult väga hea, sellepärast kui kümista paises. Kui te töösel seal 10 meest koos võibolla mingit telgis, siis... Hea lõhnaõli ja room oli vähemalt. Mis lõhnas siis kasutad? Mul on väga head lõhna. Mul on väga hea lõhna tavas, et Hugo Boss Descent Private Accord on selle ajal. Kallis, kallis värsel metsas. Siis mul on kasutan ise veel Carolina Herrera Extreme, sõike värgukujuline, väga hea lõhna. Ja siis praegu on, mul peal on näiteks Saint Laurenti, see uus, mis see nimi oligi. Yourself. Või you. Okay. Pärast nuusutame. Yeah. peal on, aga ma võin pärast vastata. aga lõhna, inimese hügieen on väga, väga. Tuleb ikka metsast teiste poiste jaoks ka hästi lõhnalt. kogemata, ma ei tea, mis see jatus sinu see. Jaa, kogemata meil. Asju juhtus, aga oli äge kogemus küll. Mm-hmm. Nii, et tegelikult kokkuvõttes meeldis. Ei olnud nii hirmus, kui arvasid. Ei olnud hirmus. Ja issa, ma sain töötunnistuse ka selle. See minu aeg on kallis ja ma sain selle 9 kuu eest saingi töötunnistuse. Ma olin nagu töös ja põhimõtteliselt. Mm-hmm. Aga kui Eestis vist saab mingi veits üle 100 euro iga kuu see sõdur siis palka. Mm-hmm. Kuidas Soomes sellega on? Saab ka mingit palgalaadset asja või? Ma ei mäleta, palju mul oli, aga jaa, ikka on küll. Mul oli esimesed kuud, kui oli see baaskursus, oli mingi 5-70 oli päev. Mhm. Ehk siis mis see võitab kuus minimum? Pärast kui ma tõusin, 50 või? Pärast kui ma tõusin sinna, vist oli jah. Ja siis, kui pärast ma tõusin, siis läksin sinna meediastauriks üle, siis ma sain 8-9 euri päevas. Mhm. Ja midagi sõikest. Lõpuks, mis ma lugesin kokku ära, siis terve 9-6 ma sain 1300 eurot. Nii palju. Minna. Raha teen. Ma tahtsin veel midagi kaitseväe kohta küsida. Aga unustasin ära. Ootaga... Kõikond oli tore. See oli tore. Kuidas toidud olid? Üss on nii head, seda ma igasingi rohkem. Reaalselt ülimalt head toidud. Ja meil oli iga 4 päev oli hernesupp pannkoogiga. Annema. See oli tõesti. Aga kaitseväes, kuidas on tavaliselt... Minu arust... kahte sorti, kas kutid siis võtavad täiega juurdest hea toidu peale värki või siis vastupidi lähed nagu täiega nagu vormi, et teevad trenni värki. Kuidas sul siis oli? Ma tegin trenni, kus juures tõesti. Ma tõesti käisin väga tihti jooksmas, ma käisin seal jõusaalis, käisin ujumas iga 4 päev. Ujumas? Meil oli ujumisbassein, see oli kõik rohemas seda täiesti. Nagu oma spaas ja põhimõtteliselt. Jaa, oli nagu ujumis. Spaas tasuta. Saab raha ka veel. Eks ole täiuslik. Ei, see oli kõik oma külakene täiesti. See kogukond kõik oli nagu täiesti nagu uus maailm täiesti. Ja tõesti huvitav kogemus. Et nagu, jaa, toidud olid hea, kõik oli hea, seltskond oli hea. Mis kurta? Ja mina tegin trenni ja kogemus, ülimõte. Nii, et oled valmis minema riiki kaitsma siis kui... Aga kui on nagu sõjaolukord, oletame, sa oled meediarühmas, siis mis sina siis nii-öelda sõjaolukorras teed? Pilt. Nii tuleb lasma. Okay. Ei, olge, okay. Stop. Tegi pilt ära ja laske. Teeme Instarilsi. Kuidas kaevata kaevikult? TikTok. Okei, TikTok challenge. Meet and greet siia, saame kõik kokku ja siis lähme edas. Ei. Meet and greet vastusega. Ja podcast ja paneeli. Kui see lahtub.
Ma ei ole selle peale küll, aga ma arvan, et rohkem ma oleksin kuskil seal nagu juhtkonnas ja teeksin mingid nagu rohkem siks, nagu kontori asju. Aga ma arvan, et mingi ikka püssi. Püssi ikka kogu aega. Ma loodan, et seda hetke ei tule kunagi. Sülitame üle ole. Ei taha, et see kas juhtuks. Aga nii, nüüd ma saan rääkida sellest NATO ja Euroopa Liidu asjast nii, pitsaks juba selles. Ja... Pitsaks selles juba kasvanud selga täiesti. mis värk sul on sellega? Kelle poolt kinni makstus? mitte kellegi poolt. Ausalt vastus ma võin öelda, et mitte kellegi poolt kinni pole makstud see. Ma olen kõik teid vabatahtlikult ja tõepoolest DM Instast oli kiri, et jõu, NATO kui tahata koostööd, et saadaksime siin Brüsselisse. Ausalt, kui ma saaks juukse DM-i, ma hakkaks kartma, et oh no, NATO, mis ma teinud olen? Ei, no reaals, ma mõtsin, et nagu, see on skämm. Aga ei, NATO koguski kokku siis gruppi sisuloojatest Eestist, Lätist, Leedust ja Poolast, et näidata noorte jälgijatele, mis asi NATO on, juures täpsemini töötavad, mis on tegelikult geniaalne. Mm-hmm. Inimesed ei tea NATO's midagi, kuna neil on vaata nii konservatiivne ja kõik peab olema nagu teatud nagu protokolle järgi. Aga meil on nagu kõik samme sisule, et nagu näidata vabalt, mis NATO on üldse, mida nad tegelevad, teha nagu enda stiilist näidata jälgijatele, mis on nagu väga tore. Ja siis meid oligi, Eestist oli mina, Katriin Huttunen ja Kertu Jukkum, olime Eesti tiim. Ja siis oli nagu Lätist edust Poolast oli ka mingid poliitilisi sisuloojaid ja mingid näitlejaid. Aga mina ise pole poliitikas sügavine üldse huvitatud tegelikult. Minust mingi poliitikut ei saa, seega minu sisust üldsegi nagu tegelikult poliitilist sisu väga ei näe. Sest nagu ma ausalt öeldes, ma ei tea poliitikas nagu sügavine mitte midagi. Ma tean pinnapoolset asju, mis on hea igal inimesel muidugi teada. Aga ongi see, et ma tahan näidata, kuidas see asi töötab, siis mind ennast ka tõesti huvitab, kuidas NATO toimib. Ja NATO on siis saatume Brüsselisse peakontorisse Jens Stoltenbergiga kohtuma, kes on see pea sekretär seal ja teiste väga tähtsate isikutega seal, kõik need spokespersonid ja kõik need nagu juhtkonna inimesed. Olen kohtunud kõigi nendega juba, see on täiega käinud. Ja siis ma olen saanud käia NATO militaarõppustel Poolas näiteks käisime. Mis see endast kujutas? See oligi siis suur sõike nagu Baltops harjutus. Eestis oli ka see sama Baltops harjutus, mis liikus siis sinna pool edasi. Mm-hmm. No ma räägin, nagu sa peaks teha. Ma mõtlesin, et ei, ma saan täiega aru. Baltops, kus sa tead. Suur militaarõppus, kus siis ongi mitu riiki kaasatud ja siis käisin kajastamas seda, kus siis Poolas oli väike sõike militaar. Baas ja siis seal poolakad sõdurid tegid enda asju ja käisin filmimas Insta-riilse sealt. ja siis käisin ka NATO summitil Vilniuses. Seal oli siis kõik presidendid, kõik peaministerid koos. Issan, see oli jummalage kogemus. Ma nägin Bidenit. Ma tegin Zelenskiga piiri. Tegid Bidenit? Ma nägin Zelenskiga piiri. Ma nägin kõiki. Nagu kõiki. Nad tundud nii müütilised tegelased. Jaa, siis oli nii surrealistlik kogemus. Ma mõtlesin nagu ma näen kõiki need inimesi, ma ei tea, olema siis on tegelikult, aga ma päris, et enda silmaga võin öelda, ma nägin neid. Ja see tõesti oli äge kogemus. Ja Kaja Kallasega ma sain intervjuud teha enne meediat. Kujutage ette kroonika kõike seda tagaplaanil, aga mina kargust akkurat saan teha enne meediat. Ma saan teada mu kõik. See on ikka kõva saa. Enda Insta story teaks. Minul on ka Kaja Kallasega selfie. Tema istus pärast lennukis mu kõrval. Kaja Kallas istus. Mine metsa, mis te rääkisite midagi veel? Mis Kaja, paljasta nüüd, kui Kaja Kallas on lennukis, mis ta teeb seal lennu ajal? Tulles raamatut. Ah, mis raamatut? Ma ei julge paljastada, aga ühte ei julge paljastada, ta jõi see Coca-Colat. Ühte huvitav raamatut, aga ma ei saa paljastada. Okay. Ma ei tea, kas sa saan. Ei. Et mis raamatut ta luges? Jaa, aga ta luges raamatut. Okay. 50 Shades of Grey. Rääkis ma juttu. Ja ta oli nagu, et jaa, kuule sulle meelis see kogemus, mis sa tegid üldse seal ja rääkisin. Milline inimene ta tundus siis? Sõbralik, tore. Aga kellel on hästi tihe ajagraafik, siis tundus, et ta on nagu väga kiire, et tal on nüüd oma hetke vaja seal lennukis. Jaa. Tal kindlasti meeldiks Tallinn-Tartu maanteel pidevalt bussis loksuda oma aeg siuke mõnus seal. Jaa, mis sellest täna bussijuht ka meemast ütles nii nunnesti hommikul, et võtke see aeg ja olge ise endaga ja unustage kõik muremõtted, et 2 tundi endel aega, et siin endale keskenduda, mis on nii tore. Ja siis 2 tunni pärast ütlesin nii, et toon teid nüüd välja, et nüüd kahjuks peate hakkama mõtlema koostustele. Ja muudel. Siis ma olin 3 riigis, käisingi NATO-ga ja siis edasi ma ei ole veel jõudnud, siis on tulnud teisi asju vahele, nagu näiteks nüüd tuli Euroopa Parlament mängu. Võt, mis värk sellega ka? Euroopa Parlament nüüd kutsus, et näidata noortele, mis oli Euroopa Parlament. Läksin Strasburgi. Strasburgis oli siis Ursula von der Leyeniga kohtumine. Kohtusin tema tegin selfie temaga. Siis oli Roberta Metsola, kes on parlamendi president. Metsola on siis komisjoni president ja Metsola on siis parlamendi president.
kohtusin mõlemaga Metsola issalt, on Soome mees ja me rääkisime Soomes bondisime täiega sellel teemal. Ja nagu tõesti muhe sellel, nagu tõesti äge inimene. Ja peamiselt näitasingi seda, et kuidas nagu see Ursula von der Leyen kõne käis seal parlamendis ja näitasin kõrgitaguseid. Ja sellega kohtub jälle vaata ümber maailma sisuloojatega. Igas valdkonnas on inimesi töötamas ja nägin kõik neid sisuloojad. Mul on nüüd ümber maailma tutvuse, mis on ülimalt äge. Et kuskil kui Sloveeniasse lähen, siis mul on place olemas. See on nii positiivne nagu... Siuksid nagu võrgustike luua nagu üle terve maailma. See on väga, väga oluline. Ja just see, et ma sain Sloveenia turuga väga tuttavaks ja sõpradeks, et nüüd järgmine aasta tulebki siis mulle külla. Ja, et nagu täiesti tore. Ja siis ma tuis tänu sellele parlamendile läksin siis Euroopa Liidu nõukogu majja, mis toimus nüüd Brüsselis. Ja läksin sinna ja seal ka lihtsalt vaatasime selle nõukogu värdi üle ja tegin seal palju. Ja sinust ei saa poliitikute? Never say never, aga ma tõesti, ma olen neid kõike asju teinud ja ma reaalselt ei tea, mida ma tahan teha. Rohkem ikka vist draamasarju asju. Okei. No kas sa saad teha, lähed ütlema kuskile. Nüüd on ju, tulevad need Europarlamendi valimised on ju. Noh, paned oma nimekirja on just, et sa oled seriaal. Juba on kusjuures selle juures. Juba on nimikirjas. Juba on nimikirjas kusjuures. Ma olen arutanud selles, et tuleb mingi koostöö selle teemal, aga ma ei ole veel jah ja ei öelnud. Okei. Et juba on nimikirjas. Aga... Iss on neid asju nii palju, millega on tegelenud, et tõesti, ma ei tea, mis kõige rohkem mind. Kõik olid vist siis nüüd aastal 2023, jah? Jah, kõik. See ei ole veel vähe. Ma tegin podcasti ka. Mul oli enda podcast ka 8 episoodi. Tegin ka seda. Mina kuulasin sinu podcasti. Kuulasid, jah. Kus suures sinu podcast oli esimene nagu podcast, mis ma üldse kuulasin? Oh my god, ja selle tuligi see podcast. Ma algatsin kõik. Sest kõdegi nagu, ma ise tegelikult podcaste väga ei kuule. Ma kuulan ka üks, mis on mingi tervise progress, ka mingi, noh, ilmselgelt eestlase oma, kus seal siis räägib, noh, üks kasulikud teemad. Aga see oma mulle kuidagi meeldis, sa oled sõike hea storyt selle vaata. Ja sõike hea hääl, mida kuulata ka. Ja need olid sõike head, üsna lühikesed ka. Podcasti hääl. Ja, oh my god. Ja, see on järgi teile. Ei, mulle reaalselt. Nissan, aitäh. Sa oled hääle näitlemise peale ka mõelnud, on tüsuke... Ole, mis ma nii tahan teha seda, ma olen Nissan nii palju kohti kandideerinud. Sa ei ole veel teinud, või? Ei ole teinud. Tegelikult. Ütle Soome filmi, mis kandideeris Oskarile, seal ma olen teinud kus juures taustahääled enamasti. Mingi, mis need taustahääled, mingi linnuhääled. Ei, kus juures tehakse, mis oli mulle üllatus, draamafilmidele tehakse ka taustahääli. Nagu päris üks, nagu päris filmidele tehakse taustahääli. See ka taustanäitlejad, kellel häält ei ole linti saadud, kui mingi keegi taustal mingi tere või midagi. Mina olen kõikide tausta nagu kuttide hääled. Minu hääl on konkreetselt on kuulda mõned sekundid, nagu kui ma räägin mingid lauseid ja värke. Mul on korrekt nagu sõike hääle rolli seal. Et seda nagu tõesti kuulda ja see on äge, sest nagu see on mingi Sundi filmifestivali võitnud ja see on Oscari nomineeritud olnud. Ja see on nimi on kirjas seal. Ja nimi on kirjas ka seal. Seega nagu see on tõesti väga äge äle näitus kogemus olnud. Aga ma tahaks multik, ma reaalselt tahan mingi multik sisse lugeda. Minu hääl paindub väga mitmed moodi. Ma võin teha hästi madalat häält. Siis ma võin teha hästi peelikas häält. Ja rääkis hästi sõikse väikese. Väikese lapse hääluga. Ja räägin niimoodi. Kust see tuli? Ja ta otsa minu kõrgust nega jõukast. Ma olen šokis praegu. See oli nagu nii ootamatu. Ma suudan nagu kõike teha, ma räägin nädalalt. Ei, ma olen hästi sõikse peelikas häält. Sa täitsa saavid kuskil. Ma reaas, ma antke mulle rolli. Ma võin ükskõik, mida teha. Ma võin rääkida kuskise vanamori häälega, kes hakkab niimoodi järsku rääkima. Tähele rolli reaas, palun. Jaa, palun, su puhul on. Sa pead ise asjad kätta, et ma lihtsalt kõik asjad nagu tee järgisena multikas. Ma pean multikid, aga ma reaalselt tundub, et nagu mitte keegi mind kuskile ei taha, siis ma pean kõik ise ära tegema. Ja siis lõpuks on see, et see on järjekord ukse taga, on ja siis... Pare oleks! Mine, et sa selli nii ootamata. See oli väga lahe. What's your talent? See on see party. Jaa, üljaga. Mõtlevad, mis... Mul ikka noorte laager oli suvel, enda korraldatud jällegi. Meet and greet. Meet and greet. See oli noorte filmilaager. Need oli 18 noort seal ja siis ma lasin neil teha 3 lühifilmi. Õudus, komöödia ja draamafilm. Kuidas siis üks asja korraldamine, kus sul see idee tuli, mis sul see mõte oli? Minu vanaema õde Piret Viisima on teoteatri omanik. Ja siis tema teater korraldab siga aasta siukseid noorte laagreid, enamasti näitlemislaagreid, aga mõtlesime proovides 2022, et mükki oleks siuke filmilaager. Ja mind vaidasin juhendajaks ja mina mõtlesin kontseptsiooni välja ja
nädala jooksul siis noored teevad 3 lühifilmi kokku ja siis on esilinastus vanematele. Mega lahe. Saad ise kõik stsenaristika kirjutada ja siis filmida kõik, näidelda ja kõike teha. Kas vana mutid ka saavad kuskil tulla? Ma tunnen, ma 24 ja tahaks olnud nagu teha ja käia. Aga praegu need noorte suunat, aga ma näki tulevikus täiesti vana mutid. Kõik siis 20-tunde keskel inimestel. 25 plus. No oleks ära, nagu tahaks areneda. Jah, vaatame äkki täiesti. Jah, tee ära. Kuidas jõuad nii palju? Tead, ma ise mõtlen, no sama, kui ma räägin need jutte, mõtlen lihtsalt, kas see epikus, et mahub kõik asjad ära, et sa käed appi. Tead, ma, kui on tegus inimene, siis... 2023 oli sinu jaoks väga edukas aasta. Aga uus tuleb on ju edukam. Mina ütlen alati nii, et kui on hea aasta, siis ütlen alati, et aga järgmine aasta tuleb veel parem. Sa ei tohi öelda, et aas oli elu parim aasta, sest kui sa ütled nii, sa ju sõnud ära. No täpselt, ma ei ütlegi midagi. Sest kus juures naljakas lugu on see, et 2023 aastale mul ei olnud ühtegi plaani. Mul ei olnud mitte ühtegi plaani, sest enne kaitseväge ma lõpetsin tegelikult sotsiaalmeediaga ära. Ma ei tahanud jätkata selle valdkonnas. Ma ütlesin, et, nagu, et sotsiaalmeedia karjääriga on kõik. Ja ma hakkangi nagu päris kuskil kohvikus töötama. Mitte kohvikus töötama. Mis on nagu sinu puhul? Ei, ma mõtlesingi, ma sain kaitseväes aru, et issand. See ei. Et see ei ole mina. Minu värk on olla staar. Minu värk on olla esil, vaata, teha need asju, mida ma olen arvastanud. Ja siis ma ei lõpetangi ära, vaid ma jätkasin. Ja kui ma tõin kaitsevast välja, mul ei olnud tegelikult ühtegi plaani. Muud kui see mu sari välja värmist teha. Aga muid plaane mul ei olnud. See kõik need asja, mis siin on toimunud tegelikult siin aasta jooksul, on kogemata tekkinud. Ma ei ütlegi järgmise aasta mitte midagi, aga järgmine aasta ma tahaksin, et 2024 ma tahaksin olla rohkem paremas vormis äkki. Väga tore eesmärk. See on siuke lihtne eesmärk, nagu siuke arvestas kõiki su muid kiired plaane tegutsemises. See on siuke tore. Aga 2024 siis nüüd sel aastal on sul veel mingid plaane või kavatsed võtta ka niimoodi, et nii kuidas elu ette annab nagu eelmine aasta? Ma ei tea üldse, mis tuleb. Äkki tuleb mingi telesaade, äkki tuleb, ma ei tea. Teie äkki teate. Aga ma ei tea veel. Aga... YouTube, ma tahan tagasi tulla. Sealt, kus mu juured sõid alguse. See keeping up with Karl Gustav Kurt. Jaa, Karl Gustav Kurt. Aga kas sa siis hakkad tegema eesti või soome keeles, kui sa tagasi tuled? Plaanil oleks teha soome keeles, aga ma ikka tahan eesti keeles teha. Seega mul on juba eesti keeles väga palju videoid täitult sinna. Seega ma tahan teha need juurde. Sa pead toitma tegelikult mõlemalt nagu, sa mõlemas kohas ju nagu oma. Mingis mõttes nii keeruline, vaata. Mingil hetkel ilmselt peab mingi otsuse tegema, vaata. Ja ma teen praegu kõike üksinda, aga ma tahan endale monteerija palgata lõpuks. Mõistlik. Siis saad rohkem keskendud ise sisu tootmisele. Jaa, aga sellega on jälle see asi, vaata, mul on enda see stiil teha need asju, vaata. See inime peab mind hästi tundma, et nagu ta peab teha, mis asi läheb sisse, mis läheb välja. Peab enda su videaid vaatama paar tundi. Ei, peab rohkem. Ja oma stiil on. Ja peate koos, see on selline protsess, kõigevalt koos monteerite ja teete asju. Ja peab küll olema. Elate koos põhimõtteliselt. See on see, et ma näen Soomes ju. See on raske teha tegelikult sellist asja. Ja nüüd ongi see, et ma käin väga vähe PR-üritustel üldse Eestis. Siis olen ka Eestis sattunud, siis käin üritust ära, aga... Seda, et nagu on igatus veits nagu Eesti nende ürituste ja asja. Noh, vaata Eestis on võibolla mõnes mõttes juba suurem platform ju ka ja rohkem nagu jätsa tuntust siin pool. Vaikselt Soomes äkki ka arenema. TikTokid ja värgid ja kõik tulevad. No see oli hull aasta. See oli tõesti hull aasta. Ja seal oli nii palju asju veel juures, aga nendest räägin mulle tuleb. No see tuleb part 2 teha. Part 2 teha. Järgmise aasta lõpus uuesti siis. Aga mina küll mõtlen, okei, nagu mitte, et ma ei taha, et sul Soomes hästi läheks, aga veits kahju, kui nagu sa lõpuks jõuad nagu ainult niimoodi, et Soomes asju võtta. No ma teen, üritan teha mõlemad. Üritan hoida mõlemad koduriiki üleval. Hoia lippu kõrge. Tuleb nüüd Soome kodakondsusega. Ei, mul on, et Eesti kodakondsus on alles veel, kus jõudan, eks. Aga jah, ma teen mõlemat. Üritan mõlemas pildis olla. Jah, aga... Ma ei tea, oli väga huvitav vestlus. Ma arvan, et võtame selle kokku. Jah, ma arvan, et igal juhul elame sulle kaasa ja et sul oleks ikkagi jaksu edasi samamoodi rapsida ja... lendaksid oma plaanides kõrgele. Mis on võite? See on tore olla. Loodame, et saame sinuga kunagi siis teise osaga teha. Ja. Loodame, et see on tore. Et, järgmine aasta vaata, mis siis juhtus. Ja. Siis ei ole mitte midagi teha. Siis tuleb see nagu, reaction video teha, et nagu, mis, nagu, millest me nagu, täna rääkisime. Ja siis nagu... See on nii last season mingi aasta pärast. Aga... Uus podcast ja aasta on avatud ja vaatame, mis edasi saab. Nii et näeme järgmises episoodis. Tšau!